timi kha subang kan chairman khat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hna sehlaw kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih. Kan Zing zong hi bantuk hin a bel thawng in a tlang thiang a rak ra khomi Subang ZACF siseh, saram ban lei in ZACF rak kaimi kan pastor te, upa te, hika hin John F. Dr. Reverend John F. Thawng le innchungkhar kha hika hin dawtmi le nu zong kan vun hmuh hna i kan i lawm tuk ti kha hmaisa mi chim ta ka duh. Kan nunnak kan sining vialte na ta a si. Na sunparnak lianhngamnak kan hmang ko. Na kan dawtnak na fa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nan in tikah lungsau thinfual in um u law thlacam zungzal Bawipa Jesuh hmannak co seh. Amen. So no, there is no competition for those who belong to Christ Jesus. God bless you all. Amen. So faithful come from hearing, that is hearing the goodness about Christ. Amen. Cu Bawipa bochan ka ṭha deuh, Bawipa sunpar ko seh. Amen. Things that I don't want to do. Jeremiah chapter 20 verse 18. Why was I ever born? My entire life has been filled with trouble, sorrow, and shame. Thank you. Khrih min bochan na sinah lawmhnak he thlacam kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Amen. Hallelujah kan caah ṭha tukmi kan Pathian Bawipa hi hmun ah na fale hna hmun kan hruai ṭhan i Bawipa nangmah bia kho ding le nangmah thangṭhat kho ding ah lam ṭha na kan hruai ṭhan caah sunparnak vialte na ta si ko seh. Hi hmun a rami fanu fapa vialte a khua kip na rami vialte hna zong Bawipa an rianṭuannak le an sual an kawlnak ah kip cio an hlawhtlinnak he ka Pa nangmah nih lam hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Ni nih rami fanu fapa vialte nangmah hmaika a tling lomi kan nunnak sekat pakhat te zong kho lomi kan si lio caan ah himnak le damnak le ṭhawnnak he lam a kan hruai zungzal tu ka Pa nangmah na si caah na sin kan i lawm. Keimah hi ka thiang bik ti Keimah hi ka sang bik ti Kan pahram cio dang hmanhseh lungkhat in ṭuanṭi usih. Kan karah thleidannak um loin dawtnak in vawlei damter usih. Khrih kan siasa nei i zum usih. Mi cungah chiatser loin thluachuah kong hei piak i Bawipa rian te vial in ṭuan usih. Mi cungah chiatser loin thluachuah kong hei piak i Bawipa rian te vial in ṭuan usih. Dawtnak in lungthin tak in ṭhatlonak vialte tei zuam sih. Chuahsem ti unau bangin khat le khat. Cathiang ka rak rel lai. Timote kuat khatnak a ngan palinak kha a ngan pali a hme pakhatnak le pahnihnak in pasarihnak ka rak rel lai. Hmailei ah cun mi a cheu nih zumhnak kha an hlawt lai i lih a chimmi thlarau kha an bia an ngaih hna lai. Khuachia cawnpiaknak kha an zulh lai tiah thlarau nih fiang tein a chim. Hi cawnpiaknak hi lih a chim hmangmi hna nih lih in an cawnpiakmi hna nak chungkhat a chuakmi a si. Nannih cu chiaṭha annih cu chiaṭha thleidannak a thimi thirlin nih a kangh cangmi a ngong cangmi an si. Pathian kong i a si lomi tuanbia menmen kha cu hrial i zuam ko hna. Taksa lei in cawlcanghnak le cawnnak cu man a ngei, sihmanhsehlaw dongh ni a ngei. Thlarau lei in cawlcanghnak le thlarau lei in rian kan ṭuanmi tu cu nihin kan nun chung thluachuahnak ca lawng si loin a ra te lai dingmi kan nunnak ding ca tiah ṭhahnemmi a si a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Cathiang sa dingin nuam zong kan sawm hna lai. Thlarau thiang na mi na rak kan thlah ṭhan na pa na kan thlah ṭhan. Hallelujah Bawipa na min thang ṭha ko seh ka pa kan i lawm tuk e. Na bia cu nangmah nih ka pa mipi hna kan herh ning in Bawipa na bia cu na salpa hmang in na thlak ṭhan lai ca kan i lawm tuk. Bawipa tak lawng na kan kirter lai lo. Hallelujah hlawknak nganpi na kan kirter lai ca na min thang ṭha ko seh. Chimtu ngaitu karlak ah Thiang Thlarau nangmah na rian na ṭuan lai ca na min thang ṭha ko seh kan i lawm tuk. Khrih Jesuh na min thiang khat na lo bawmchan i na sin na lunglawm tein thla kan cam Jehovah ka Pa Pathian. Amen. Nasat tikah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian ṭhat na rak rami fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Amen. Tuzing caan ah chim duhmi cu Paul nih bia a kan cah takmi te um i Tuilai kan rak relmi kha Timote sinah bia a rak cahmi a si. Zumtu vialte kan dihlak hi Paul nih bia a kan cah takmi ti um. Cucu khoika dah kan hmuh kan ti si ahcun Paul in kuat khatnak a ngan hlei kan hme pakhatnak te kha a si. Cun kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong nih ka nawl rei ka cawng ve. Bawipa nih bia kan rel ṭhan tikah thar tein kan dihlak ca thluachuahnak kan pek ko seh. Tuzing caan ah zumtu mi hna kan kar hlan ning Ni nih vawlei Khrihfabu kan kar hlan ning, ni nih religious timi le biaknak timi le Khrihfa timi kan i cawhpolh tuk cang i aho hi dah secular, aho hi dah religious, aho hi dah Khrihfa timi nih thleidan awk kan ṭha ti lo. Cucaah Satan nih ai manh tuk i vawlei pumpi hi religious biaknak seh ti duh tuk. Satan nih cun vawlei pumpi religious biaknak a kal seh ti duh Khrihfa si duh lo. Cucaah cun Khrihfa chung an biaknak phung i a luhpi i a phunphun in kan cuar i a ṭuan cang. Cucaah lunglawmhnak timi biatak nak um ti loin lenglei mithmuh in lenglei na theihnak in nuamhnak in kar hlangmi tampi kan um cang. Cucaah Khrihfa kan timi cu nuamhnak si lo, lunglawmhnak in harsatnak tuar a si. Hallelujah! Tucaan ni ah mi tampi nih kan palhmi cu Khrihfa hi zalong tein thlarau umnak poah cun zalong tein Pathian biak si tiah an ri i hi thlarau umnak kip ah zalonnak um timi ah hin duh poah in i thui i mer i hlawh i tlo kan ti lai mu duh poah in sikan ngei loin program ngei loin duh poah in biakinn chungah Pathian thangṭhatnak caan hman si lo. Thlarau umnak ah zalonnak um timi cu sual chung zalonnak si. Hallelujah! Hi kuva hi hi zara hi hi thaisawng hi hi pawngsau hi kan van ti bak khan kha chungin luatnak a kan petu aw kei cu Pathian fa ka si aw kei cu thlarau nih hruaimi ka si kan van ti bak i thil ṭhalo chungin luatnak a kan petu si hallelujah duh paoh in hman ding mi si lo Pathian vel le zaangfahnak hi kan duh paoh in kan hman i Kawl ti dan cun zei si a luai tung sai hmang ding men kan si lo ti kha tuzing caan ah kan hmai bantukin a van chim ta ka duhmi si. Cucaah Paul nih Timote sinah bia rak ta tangmi bantuk khan zei ti ka nau Timote kei cu ka tar cang hi vawlei hi kal tak cang lai hi ralṭha le ṭhawng in rak um ko a caan hman te phu rak chim hna a caan um lo zong um zong rak chim hna biatak kha na cawnpiak hna lai al le herh cun na el hna lai a ti sik a herh cun na sik hna lai ti hnemh a herh cun na hnemh hna lai ti cucaah cun biatak kha na dirpi lai na kum a no ruah kha mi nih zomhtaih hna hlah seh ti na biachim na holh rel na cawlcangh tu ah khan biatak kha na dirpi lai ti hallelujah Amen. Ni ah biatak le thlarau lawnglawng Bawipa thangṭhat khawh a si ni ni ah kan thlarau soul timi minung kan nunnak kan feeling emotion in cawlcangh khawh tuk a si sihmanhsehlaw Bawipa nih cohlang lo u le nau hna Thlarau Pathian thlarau pekmi nunnak biatak lawnglawng in Bawipa thangṭhat khawh a si. Kha bantuk soul feeling cun au khawh tuk a si, nuamh khawh tuk a si. Sihmanhsehlaw zeiti a caan a ṭhahnem maw ṭhahnem tuk ve ko, tharifa hna tam ve ko, ṭha ve ko. Sihmanhsehlaw dongh ni a nei ti. Hallelujah! Dongh ni a nei. Thlarau lei nunnak in chunglei kan cawlcanghnak le Bawipa kan thangṭhatnak tu kan cu zeiti dongh ni a nei lo ee. Kan nun chung thluachuahnak ca lawng in si loin a ra te lai dingmi zungzal nunnak hi a kan hruaitu si ti hallelujah tuzing caan ah Pathian nunnak he kha tin ruat hna usih back to the Bible tiah an ti lengmang mi khi hi Bible ah hin kir ṭhan hna usih ti ka si lem lo cu Pathian biatak hlan lio zultu hna foundation a rak dirtu Khrih bia le zultu biak lamkaltu hna nih an sak inn cungah khan sak ding kha a kan fialmi a si Paul zong nih Korin khuami sinah rak ti kha ding A foundation pi cu Jesuh Khrih kha a suttung ti si cang i lamkaltu hna le profet hna nih a kan cawnpiakmi cungah khan inn cu kanmah le Pathian nih talent a kan pek ning cio in tuzing ah kan fanu nih hla sak bantukin Pathian nih a kan pekmi talent ning cio inn cu an sak cio lai i ni donghnak nih khan ṭhiat si lai mei khangh si lai sui le ngun hna kan ṭhiat cu ti cucaah ngai li le thing le capawl a hmangmi hna cu a kangh dih hna lai i sui le lungvar le lungmansung a satu hna lawnglawng nih lawmhnak khamnak nunnak sunparnak le chin an co lai ti cucaah zumtu nangmah le keimah hin nihin ni ah khamh na co lai maw co lai lo ti cu hal kan hal kan duh ti hna lo Khrih na zum cang caah Khrihfa na si tipil ning cang caah Bawipa thi le san na hman cang caah Khrih khamhnak chung cu ka lut cang cucu kei cu ka zumh ning a si sihmanhsehlaw zungzal nunnak kan phak tikah ṭuan man laksawng na co ti lai maw Paul nih zeitindah ti amah he kangmi vanchiat a tong sualmi hna nih an mei kanglak ma kha mi sinah an chuahpi ngam lo bantukin cu zungzal nunnak kan phak tikah mi tampi nih zungzal nunnak sui luchin tampi sunparnak kan co tikah nang cu na meima thlarau meima pi kha i hup in tungkil phen ah vangkong phen ah na ṭhu sual lai na cawlcang sual lai tikah Paul nih a kan forh mi cu si. Cu kong he pehtlai in tuzing caan ah kan chim tikah a pakhatnak bik ah a background Korin khuami hna kong hi kan theih ta a hau. Cucaah cun Korin khuami Khrihfabu hna kong hi tawi tein kan zoh ta lai. Korin khua hi Greek Babylon in Medu Persian Greek in Rome ah kalmi si vawlei chan cu mu. Babylon chan in a Lucy khan a ka Medu Persia in a tai Greek in a ke ah Rome ah kalmi kan si. Cu Greek uknak chan a chan thumnak lio ah hin a khuapi taktakmi ABC zakua hrawng an rak tlakmi a si. Sui lungun rumnak na khatmi, fimthiamnak philosophy le na khatmi, cun vawlei cungah khualai cer, i tonnak khualai cer a si tikah sualnak zong a khat tukmi si. Atu ka ti bantuk religious timi biaknak hi a tam tuk i siasal biaknak a tam tuk hringhran. Lung a biami, cakei a biami, saram a biami, bungkung lirang a biami, cerhti a biami, caw a biami, vok a biami, meheh a biami an tam tuk i Korin khua biaknak tam tuk, siasal biaknak a khatmi khua a si. Cu khua cu atu ka chimmi Rom nih khan a van doh ve i BC 146 ah khan Korin khua cu a hrawh ti i Greek kut tang cun Rom nih khan a lak. A lak hnu ah khan BC 10 Korin khua kha a thar kha an tlak ṭhan. An tlak ṭhan natein cu Khrih BC AD 1856 ah si ko te ko ah vawlei cung li fakpi a rak hnin i a si ko 1858 ah li fakpi a rak hnin le Korin khua kha a rak rawk dih ṭhan i vawlei na chilh dih caah khan atu i Korin khua ti an tlakmi model Korin khi cu an khua ṭhing in meng thum a hlatnak nichuah chaklei khan an tlak tharmi te khua te a si ti kha Korin khuami kong kha kan chim ta ka duh. Cucaah cun lamkaltu ngan pariat kan rel tikah Paul kha a voi hnihnak missionary riantuan in khualtlawn ai thawh lio ah khan cu Korin khua cun kum thla 18 kum khat le cheu a va caam ee ti. Cu Korin khua kum khat le cheu a va caam nak khan Khrihfabu a va dirh. Cu kum khat le cheu a dirh cia hi Korin khua Khrihfabu an dirhnak hi AD 50 le 51 karlak ah hin Korin khua i Khrihfa an dir ti kha Bible tuanbia fiang tein kan hmuh ti si. Cun kum khat le cheu umpi hna hnu ah Paul cu khualtlawn kha ai thawh ṭhan i mission rian kha a ṭuan i a vak vai ṭhan i cu ahcun AD 64 60 le panga 60 le sorry AD 54 par hrawng hna ah khan Efesa khua Paul kha um lio ah khan thawng an rak thanh. Korin khua cu Khrihfa kan buai tuk cang. Anih bu e, anih party e, anmah le ṭang e, hei ti bantuk pawl khan um pakhatnak. Cun siasal biak lio ah khan Khrihfa an rak si hlan ah siasal a rak biami rak si tikah caw a biami nih caw an biak ning in, cakei a biami nih cakei an biak ning in, rul a biami nih rul an biak ning in kha holh phun le kha raithawinak phun kha Khrihfabu chung an rak luhpi tikah Korin Khrihfabu kha buai tuk cang. Cu cu holh theih lo ai thawknak si ṭha tein rak ngai. Cuticun an um i Paul kha an rak chimh Efesa khua. Eh, Korin khuami Khrihfabu kan buai tuk cang. A ngan pakhatnak le pahnihnak kan zoh hmanh mu. Zeiti cheukhat lamang cun kannih cu Apollo party kan si. Kannih cu Paul party kan si. Kannih cu Barnabas party kan si. Kannih cu Peter party kan si. Le Khrihfabu chungah khan an i ṭhen thiam cang. Buainak a chuak. Zei ruangah pat le pat an cohlang kho ti lo. Cu tikah cun Paul nih khan aw a si maw ti le amah kha kal kho lo caah a kuat nak si. Cucaah cun Korin cakuat a ngan pakhat Korin cakuat ukhatnak maw a ngan pakhat le pathumnak tiang kan si cun Khrihfabu an ṭhancheunak le Khrihfabu an dohnak kong kha ca a kuatmi hna si. A pahnihnak ah Khrihfabu chung cawnpiaknak khan mah ka Judah mi cawnpiaknak ṭhalo cawnpiaknak sual a luh cang tikah khan zaangfahnak le vel thongkhamnak kan co ti na cu lih a si tuahnak ai tel lomi te na cu lih a si mah ta cun a tiah khan an cawnpiak ṭhannak tiah khan cuarpar tannak kong te na khan an van buai ṭhan khat khan buainak a chuak. Mah tikah sual timi le sualnak timi kan thleidan thiam ti lo. Ning Khrihfa mi tampi zong kan si. Sual kan timi le sualnak timi kan thleidan thiam lo. Na sualnak ruangah hin Adam sualnak ruangah ahohmanh hell tla dingmi kan um lo, dantatmi lawng kan si. Sual ruangah Adam sual kan hrawm kan timi Bible nih a kan cawnpiakmi Adam sual ruangah tawh hell ram kan tlak lai cu sualnak lawng si lo mu. Adam sual kha kan nupa chungah David nih ka nupa chung misual ka rak si i kei cu ka nupa chung ka rak sem hlan in misual ka rak si timi kha misual nak ka tuah ter cu misual ka rak si timi Adam in kan hrin chihmi sual ruang khan Rom cu kan par 23 ah 23 zei ti sual man cu thihnak a si a ti caah khan cu sual ruang cu thi dingmi ka si. Cu thihnak cu thlarau le thihnak a si. Cu thlarau le thihnak nih cun Evi le Adam kha thlarau lei an thih le cangka tein dantatnak an tuahmi cu taksa thihnak a si. Taksa thihnak hlan ah dawh thlarau lei thihnak um cu. Cu thlarau lei thihnak nih cun dawh taksa thihnak chuahpi cu cu taksa a thihmi cu thlarau lei hrin ṭhan a si lo ahcun zungzal mi tlo ram a tla dingmi a si. Cu ca mi tampi nih kan fian lomi cu thihnak a phun nih kan ruah. Taksa thihnak le thlarau thihnak tiah kan ti a si lo. Bible nih a kan cawnpiakmi thlarau le thihnak, taksa nung ko na tein a him ṭhan lomi Pathian he pehtlaihnak a nei lomi thlarau le thihnak kha thlarau le thihnak ruang khan leidip in ser na si ca leidip ah na kir ṭhan lai tinak cu si. Cucaah thlarau le him na si lomi hna, thlarau le thihmi hna kha him ṭhannak na neih hlan i na taksa thih si ahcun cucu zungzal mi tlo hi ram ah na tlak te ding thihnak phun cu si. Nunnak zong cu bantuk ṭhiamṭhiam a si ti kha tuahnak tiang in chim ta ka duh. Ai Korin khuami kong kha sualnak kong le sual kong kha an fiang ve lo. Kha tikah khan buainak a chuak. A pathumnak cu innchungkhur khar ah khan feminine theology timi nu nih pa kan tluk ve ko cang na, nu le pa kan i dang lo hei ti bantuk pawl mu, nu le pa kan i khat ko. Paul nih pia kan ti ko kha. Nu zong an na dang lo, pa zong kan i dang lo, sal zong kan i dang lo, bawi zong kan i dang lo. Khrih ah kan i khat ti ko tiah pe ti ko kha tiah kha kong khan an buai. Kha kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu nu le pa hi quality salvation quality khamnak ah kan i khat dih. Nu le pa hi khamnak ah pakhat kan i thleidan lo kan i khat dih. Sal zong an i khat dih. Mi zei bantuk miphun paohpaoh hi vailam ta cu kan i khat dih. Hallelujah. Sihmanhsehlaw function timi rian khinmi server timi quality examine ahcun nu le pa hi kan i dang dih. Zei ruangah pa kha sermi an si si i nu cu an nu sermi an si. Pa hna cu lakmi an si caah tiah Paul nih fiang Bible ca cu ahcun nu zong hi pa he kan i khat ko timi feminine theology hi 1968 tin patak te pale thong ka than ciammam i Reverend te ordination tiang na peknak a si. Bible a um lo mi si. Ha kong kan sak sak sa chim lai. An buainak Korin khua mi an rak buai ve cang AD sawng ah nu zong he pa bantuk in sabe ko timi buainak um caah nu nih pa cungah kai rak um tikah kha kong kha Paul nih a buai a dawh lai ti Biakinn chungah dai tein umnak seh, an lu khuhnak seh ti ka rak hruaitu ka duh hna lo ka ti. Zeiruangah annih cu ser hmasa tu an si ṭung lo. Thlen khawhmi zong kha pa an si ṭung lo, nu pei an si cu. Annih cu biaknak chungah hruaitu ka duh hna lo ti tiang rak kha kha kong khan an rak buainak si. A palinak an rak buainak cu siasal raithawinak kong kha si. Atu ka chim bantuk khan ding. Khrihfa an rak si hlan ah khan caw a biami, rang a biami, meheh a biami, lung a biami, rul a biami an si tikah khan mah kha raithawinak an rak tuahmi kha an philh ti lo. An philh lo tikah Khrihfabu an van buai chinchap tikah khan cun kanmah party kanmah party ti phun khan anmah le an biak ning kha van i upi cio. Mah tikah khan an cawlcangh ning kha a buai tuk cang i Khrihfa an rak si hlan i raithawinak an rak tuah ning, thla an sak ning, aw an chuah ning kong kha zei kan ti lai. Kha biaknak chungah Khrihfa chungah van lutpi ti khan an buai. Cun a panganak khi tuzing ah ka chim dingmi cu public worship an ti, pumpak biak ning le ṭhut dir ning. A biapi taktakmi cu fellowship hi kan i piang hmun khat te thazaang kan lak tinak Pathian kan biaknak Pathian kan thangṭhatnak denomination a si nain Pathian nih a cohlan taktakmi cu Pathian le nangmah kan i pehtlaihnak a si. Rak lut ko hna seh, zoh tu hna kha ding te ka zoh. Ning ka hmu ti lai lo, ning lawng ka hmu lai. Zungzal nunnak ding ca kan chimh hna cu. Si lo mei? Kha Hi bantuk i ton i hla rep ṭha ṭha ngei, a ṭha tuk, solo ṭha ṭha ngei, a ṭha tuk. Hmunkhat te ton i thawhlawm piak hi a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi cu public worship a si. Pathian le nangmah nih na pehtlaihnak kha zeitluk in dah a feh? Pathian le nangmah nih na pehtlaihnak kha zeitluk in dah a ṭhat ti kha Bible nih cun a kan cawnpiakmi Pathian nih a si. Cu kong ah khan an buai cang. Zeiruangah raithawinak an rak tuah lio ah religion an rak um lio ah khan kha dirhmun kha an rak i kalpi ruangah khan a rak si ti kha hika hmun ah kan rak si. Cun a pasarihnak ah paruknak an buaimi cu thlarau laksawng kong an buai. Hi thlarau laksawng kong an buai hi cawnpiaknak dah ti lo cun a buai thlak tuk. Thlarau laksawng kan ti Bible ah hin Efesa a ngan pakhat a mi pathum ah kan hmu. Cun Galatia ngan panga mi 22 ah kan hmu. Korin kuat khat 12 12 ah kan hmu. Thlarau laksawng, thlarau thluachuah, thlarau thil pek tiah a ṭial i phun 20 le phun khat um. Hi chungah hin khuaruahhar taktak simi cu thlacamnak ai tel lo. Thlacamnak hi thlarau laksawng zongah thlarau thluachuah zongah thlarau thil pek zongah thlarau theitlai zongah ai tel lo. Cucu Satan nih a van hman ciammam i ani nu ani pa cu thlacam hlawhtling Pathian nih hlawhtlinnak a pek thlarau nih laksawng a pek an ti i kha nu kha pa thlacamnak kha damnak an ruai i kha nu kha pa thlacam kha thlacam thiam thlacam hlawhtling tiah ruai kha kha Satan nih a hman duh taktak mi cu si. Sihmanhsehlaw Bible ah ṭha tein Galati chung rel, Hebrew Korin chung rel, Efesa chung rel law thlarau thil pek, thlarau laksawng, thlarau theitlai, thlarau thluachuah a ṭialmi chungah 21 chungah lungmuah thlacamnak ai tel lo. Cucaah thlacamnak kan timi cu zumtu a simi paohpaoh nih cun a zungzal in thla kan cam ding a si. Pathian kan chawnh kha a si i cu Bible ca na rel fate Pathian aw na theih a si. Ti bantuk pawl Pathian aw um ti lo. Siapeng Khrihfabu kha mu ti phun um ti lo. Anih sinah khan va kal law motor rak in pe seh ti bantuk um ti lo. Hi Bible ca na rel lo cun zeitik hmanh ah Pathian aw na thei lai lo. A chim zong an chim fawn lai lo. An chim sual si ahcun Paul nih tuk aw fiang tuk a ṭial cang cu. Ka Efesa ngan pahnih hna khan thil lak ah hin khuachia ṭhalo thlarau ṭhalo thur kha an chok an vak i a ti. Cu nih cun uk cangmi hna cu ti an chiaṭha thleidannak kha thirlin bantuk a ngong cangmi an si ti. Cawnpiaknak sual nih a tlaih cangmi hna a ngong cangmi an si ti. Mah an an panga chung Jesuh nih ti kha khuachia cawnpiaknak kha thlarau thur kha na ṭih i na zumh a si ahcun khuaruahhar thil leng in an tuahpiak te deuh lai ti. A zia a chuah chin lengmang lai ti. A donghnak cun mi zong an zawtter i mi hmanh an thah khawh ti. Eh, nanmah cu nan cawimawi lo cun nan nih Hakha peng lei cu lai lo dah ti. Kan nih Thantlang peng lei cun tam ngai. Eh, nan nih cu nan cawimawi lo cun nan zaw lai. Na cawimawinak ding man a chia sala le a ki le na khua ai can mi sala ti tiang nan phuan. Kha kan sat si lo cakal ti lai lo. Am Korin khua Khrihfabu an rak buainak kong ka chim duhmi si mu. A donghnak bik ah Khrih thawhṭhannak kong tiang an rak buai cang. Sadusi le Farasi hna rak buai cang. Jesuh Khrih cu a thoṭhan taktak ka timi nung a thoṭhan lo tiah zummi nung eh Jesuh na bia na ka te unau pasarih kan si le upa Judah pawl cu upa le ṭhitmi nupi kha u a thih tikah nau nih ti lengmang si tikah aho nupi dah si te lai ti tiang ah Jesuh tiang na khal kha mu thawhṭhannak an zumh lo caah a si. Sihmanhsehlaw hi Paul nih zeitindah ti Khrih hi rak tho ṭhan hlah sehlaw Pathian nih lih kan chimter si hnga i ti kannih zong chim ding kan nei ve hnga lo i nannih zong zumh ding nan nei ve hnga lo ti. Hallelujah! Cucaah Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan. A thihnak hi misual caah ti si loin keimah sual man ah thi ding caah a thi i vailam cungah serhsatnak a tuar i nithum hnu a nunnak a thawh ṭhan bantukin ka tho ṭhan ve lai tiah a zummi lawnglawng nih zungzal nunnak an co lai. Mi tampi nih kan zumhnak cu tuanbia zumhnak in kan zumh. AD 30 ah Jesuh Khrih kha vailam cungah vawlei misual mi vialte caah thi kan hei ti le thawhṭhannak kha midang thawhṭhan ca kan hei kan piak hna cu ti a ba ṭhan timi lam ah ka si. Sihmanhsehlaw Paul nih Galati chung timi cu Pathian nih a fapa kha vawlei misual mi ca tinak hmanh si loin keimah misual a lo tlau ding ka si ko lio ah pa duh ning in a nunnak ai pe ti kha zumhnak hrampi cu si tiah Paul nih a rak chimmi si. Cu kong cu a rak chimmi hna si. A donghnak bik ah cun pekchanhnak kong a si. Nihin ni ah Khrihfabu le Facebook ah an buai cemmi nan zoh lengmang mi kha cheuhra cheukhat pek khe ti bantuk thawhlawm pek ti bantuk kha an el peng i e phu zong si lo el tlak zong si lo kei zong kai tuar ve ti lo i maka ka rak chim ve YouTube ah zan khat te min sawm tuk lo. Zeiti Bible nih cun caan hmaan tein dik tein Bawipa ṭhatnak le dawtnak kha ruat ko. A fapa neihchun te hmanh pei zuar in a kan pek cang cu thil dang vialte zong cu an pe ve hnga lo maw? Cucaah Paul nih i pum i khawmh kha bang hna hlah usih aw. Thangṭhat hna usih, bia hna usih, pe lengmang kho hna usih ti. Hallelujah! Cucaah cun pa pum hmaan tein caan hmaan tein pek kha biapi tuk mi a si. Voikhat lo pi a thong hna naa pek i thla nga thla ruk naa pek ti lo zong kha si lem lo. Na neih zat te kha nifate hika lo bang cun zarh fatin te tin zarh fatin te Bawipa nih thluachuahnak an pekmi te hna kha van rel u law a tlawm a tam ning te khan punghman tein rak pe lengmang ko ti kha peknak kong kha Paul nih a cawnpiak mi hna a si. Cucu Paul nih Korin khuami hna a va cawnpiak mi hna a si. Paul cu teh ahodah a si? Cu tiang tiang a cawnpiak khotu Paul cu teh ahodah a si ti kha tuzing caan ah kan zoh ṭhan a hau. Paul kan timi hi Benjamin hrinsor a si. Israel mi vialte lakah siangpahrang a rak ṭuan hmasat cemmi Paul Saul i a hrinsormi kha an si. Amah hi Benjamin hrinsor a si ti kha Philippi ngan pathum a hme panga ah kan hmuh. Ka holh hi a rang tuk le rei lo sual cun a chiatnak ah ka pe pah ko mu nan theihthiam nan sual ahcun cawnpiaknak bantuk zong ruat ko phungchim bantuk zong ruat ko law ka hi ka holh a rang tuk le Keimah ka chimmi hi ka pa Roland pa nan chim seh zat thum ah chim kho la lo ni ka chimmi. Ti le mah ta cun duhsah rian mang te na ka ngeih ter ko. Cu Paul cu Saul te hrinsor Benjamin hrinsor a si i amah Israel mi siangpahrang pakhat na rak mi kha a si. Cun Khrihfa a rak hremtu a rak sinak kha lamkaltu ngan pakua chung fiang tein kan hmu i Stephen i lung in rak chih lio zong lamkaltu ngan 22 ah pakua kan na zoh tikah cun Stephen lung an rak cheh lio zong ah khan lung a cheptu puan a rak put piaktu hna rak si. Khrihfa hremtu a rak si. Cun amah hi Rom mi sinak cozah nih citizen an piakmi Rom mi sinak kan pumtling a neimi milian ngan taktak si. Cu lawng a si lo. Kum 33 a si bakin cu lio ah Greek fimthiamnak lakah vawlei cung a rak lar bikmi Carmelia cawnpiaknak tangah a ṭhangmi si. Kum 33 a si bakin kum 33 a si bakin a cawng lengmang PhD tiang a cawngmi pa a si. Paul hi fimthiamnak cawngmi si. Cu lawng a si lo zeiti kut in rianṭuannak puan thlam sermi amah nih cun a rak pu tukmi inn le lo thlang ro tin rak nawi puan thlam rak ser a si tikah cu puan tah le puan thlam ser lawng cu a ṭha tein a rak cawngmi pa a rak si. E Paul i a farnu hi Tarsus khua an si nain a farnu hi Jerusalem khua ah khan va a ngeimi um. Cucu Paul Pathian khuakhannak timi a rak mak tuk. Mah ruang cun Paul nih zeiti ka chuah hlan in Pathian nih a rak ka thim mi ka si ti. Hallelujah. Cucaah cun voi li tiang a ṭial kha Efesa he Korin he Peter vai chungah voi li tiang bakal chung a ṭial. Vawlei sem hlan in before the foundation of the world a ti. Vawlei ser hlan in zeizong vialte um hlan in Khrih chungah thimmi ka rak si cang tiah Paul nih hmaingal a rak chimnak cu kha Jerusalem khua khan Paul kha thah ding an rak timh ka ti. Thah ding an rak timh i thong a tlak lio khan bia an rak ceih i Judah phungthiam hna le tlangbawi hna nih bia an ceih i mah kha bia an ceih lio khan Paul hi vei ah Rom cozah nih thong an thlakmi hi behel kan duh tiah bia kan hei cah lai i Rom kut tang a ṭuanmi Caesar nih hin kan sinah van honpi ta seh law mu cu cun lampi ah vei ah minung kan rak bawhter hna lai i kan thahter lai ti kha an i timhmi um. Cu kong cu Jerusalem ah meeting an tuah. Judah siangbawi pawl nih an tuahmi kha tlangval 40 nih bia an khiahmi cu Paul kan thah hlan lo rawl zong kan ei lai lo, ti zong kan ti lai lo. Nunnak an i pe bak. Cu Korin khua in, o Efesa khua in van hmangpi Jerusalem ah Judah mi nih bia kan hal ta lai ti sawhsawh i bia hei cah i Rom cozah sin ah hei nawlpat ding i a lampi a thah te ding na timi kha cucu a farnu fapa te nih cun a rak theih. Pathian khuakhan a mang cu ding. A farnu fapa te nih a rak theih tikah khan cu kong cu Paul kha a va chimh rianrang te. A va chimh tikah si ahcun rianrang te va kal law palik pa sinah khan pakhat va au tuah ti. Paul kha ka tampi ka chim ti lai lo. Mah tikah cun palik pa kha an chimh tikah palik pa nih khan Rom cozah sinah khan thawng ai tikah cun Judah mi nih an halmi kha Rom cozah in a tlam an tlinter lo. Paul kha Jerusalem hung. ti lo. Cuahcun Paul a farnu a fapa te nih hin a pupa Paul nunnak hi a rak ṭhat timi kha lamkaltu a ngan 23 chung na rel si cun na hmuh lai. Cucaah Paul nih timi cu ka nu pawchung ka rak siam hlan Pathian na ka thim cang ti tiang tehte rak khannak kong kha a si ti kha kan chim ta ka duh. Cucaah cun Judah Paul hi a nunnak hi Judah cawnpiaktu upa a si. Farasi a si, Sanhedrin a si, Bible cahlun vialte a baihat dihtu a si, nawlbia vialte zultu dihtu a si, zarhkhat ah voihnih lengmang rawl ulmi a si. Thawhlawm a peknak ah hin cheuhra cheukhat pek lawng cu chim hlah, pu ṭinan le piat lakha chuan tiang hmanh in cheuhra cheukhat a pemi pa a si. Hika zawn te kan chim ta ka duhmi cu Sanhedrin kan timi cu Rom cozah nih Israel mi a uk caah Israel mi uktu sinah a khalh chimi hna an si i mi sualnak kong ah ṭia hi ṭia tu ci kan ti ko lai cu biaceihtu an si. Thihnak nunnak tiang bia a ceih khotu an si caah nupi nei lomi an chim bal hna lo. Kum sawm nga tang an chim bal hna lo. Cucaah Paul hi Sanhedrin ai tel caah nupi a nei ti fiang tein a lang. Kum sawm a cung a si caah a si. Zeiruangah chiatni ṭhatni ah thihnak tiang bia ceihtu ding a si caah a ruahnak a tlamtling rih lomi cu ruang cun ti kan qualification zong khan innchungkhar kha ṭha deuh khomi ti kha tiang kha Bible ca zong kha Paul nih hin nupi fatai fate zong ṭha te a cawmtu a si caah khan chungkhar a pa bik dirhmun a dir khomi a si cang caah Sanhedrin chungtel zong a si khawhnak a si. Paul zong nupi nei lo ti bantuk ti pawl hna hi Bible a um lomi si. A dirhmun a background ṭha te kan zoh tikah nupi fate ṭha te neimi si lai. Zei ruangah Sanhedrin chungtel mi hna hi kum sawm tang an um bal lo i nupi nei lomi pakhat na thim a ser lo ti kha Bible tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah sihmanhsehlaw Paul a nupi kong le Paul i a nu kong hi Bible ah pakhat hmanh tat an si lo i an konglam kong kha theih an si lo ti kha kan chim ta ka duhmi si. Sihmanhsehlaw Paul hi hrimṭhannak thawngṭha rian a ṭuannak kong hi zeitindah ai thawk ti te kha hika zawn te kan van zoh ṭhan tuah lai. Saul a hrim ṭhan hlan ah cun a min kha sorry Saul a hrim ṭhan hlan ah khan a min kha Saul a rak si i a hrim ṭhan hnu ah Paul tiah pekmi a si. Paul ti cu Greek holh a si i a sullam cu a min a hme te mi tinak a si. Hihi mi tampi nih an timi cu Paul cu pame te puzawn bantuk an cel mi pawmpuar mi niam mi te tian rual a si lo. Paul timi a hme te timi a pum rual si lo, structure si lo, amah taksa pum rual si lo. Paul cu kum 13 a si in vawlei cung fimthiamnak fimthiamnak PhD tiang a cawngmi Sanhedrin zong ai telmi puanthlam ser rak thiam cangmi a rum taktakmi pa mi lianngan taktak ka si cu. Saul siangpahrang Israel mi hrim ṭhak man ah ka phun ah Benjamin miphun ka si nan ka hngal maw? Keimah cu Rom citizen neimi ka si nan ka hngal maw? Nawlbia zulhnak lei ah phungbia cawnpiaknak lei ah ka ṭhirual vialte ka rak tei dih hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna lakah hin cun kei cu a hme bik te ka si ko ee, a ti. Hallelujah! Annih cu kum thum chung an zulh i Jesuh he tingṭan an kai. Sihmanhsehlaw kei cu Khrihfa ka rak hrem hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun Damascus hauka a kau tikah hin lamkaltu apostle ti nih kai tlak lo ee, a ti. Hallelujah! A me te timi cu teidornak nan si. Hallelujah! A nun ai ṭhum dihmi vawlei sinak a reng vialte kaltak in hlanlio Saul siangpahrang hin thlak mi lianngan pa kha a me te ka si cang ee ti duhnak si. Hallelujah! Mi tampi nih Paul nih a minung sinak hme te hna an ruah sual lai. Asilo kha Bible nih kan cawnpiakmi si. Cucaah Paul cu lamkaltu nan kua kan zoh ṭhan tikah cun Damascus hauka khan Jesuh nih khan a tlaih i cuticun Jesuh Khrih khuaruahhar sorry Paul khuaruahhar a simi cu Damascus hauka khan na Thiang Thlarau he na ton tikah khan zeiti tipil a ing ti rawl ul i thla a cam i tipil a ing i Damascus khua khan Khrih thawngṭha chim te te khang cu ti. Hallelujah! Damascus hauka khan thawngṭha chim mi lam te te a khang mu. Kan nih Laimi cu kan si lo. Zarhkhat crusade camping kan kai le Lai zal kan i pei le Evan pa, Cung pa, Lian pa thawng kan ti le crusade camping tuah kan kal le kha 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 che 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 kan au cang. Paul cu si lo kum 13 Arabia ram ca ah biakam hlun a cawng ti. Hallelujah. Mah ka khan Damascus ah khan Jesuh dawtnak kong le Jesuh kong kha tehte a khang i keimah hi Khrih hna komi ka si, a thlarau bang na tongmi ka si ti i a hril ṭhannak kong kha tehte a khan i cuticun tipil ing i rawl in thla a cam hnu Arabia ram car ah Galatia ngan pakhat lamkaltu le ka cung na rel si ahcun ramcar chungah khan kum 13 Bible auṭhi kha a va cawng i a ti. Lamkaltu hlei kha thleng ah na rel ṭhan si ahcun cu hnu ah khan Damascus ah khan a rak kir ṭhan a ti. Damascus ah rak kir ṭhan i kum thum a rauh hnu kum 16 te kum thum a rauh hnu ah khan Jerusalem ah khan Peter sinah va tlawn dingah a kal i Galatia ngan pakhatnak Bible cathar vialte lak an ṭial hmasat cemmi Galati cakuat a si. Cucaah Galati cakuat a ṭialnak a ṭialmi cu Peter kha hung tlawn awkah le Khrihfami an thawngpang theih dingah Jerusalem hmun ka vung tlawng i lamkaltu dang hohmanh ka tonmi hna lo. Ka Bawipa Jesuh i a naupa Jeim dah ti lo cu hohmanh tonmi ka nei hnga lo ee, a ti. Zeiruangah Jerusalem kha Khrihfabu an rak dirnak central kan ti lai cuti headquarter kha Jerusalem ah rak si i cu ahcun AD 48 ah khan lamkaltu hlei an rel si ahcun a voikhatnak chat council kha Jerusalem ah an tuah. Paul zong cu thawngṭha chim ka duh ve a ti ruang Jerusalem ah Khrihfa thawngpang hlat ding ah rak kirmi si. Bible ca a cawn dih hnu ah kum 13 chung thlarau he cawnnak a neih hnu pakam hlun vialte theihthiamnak a neih dih hnu ah rak kir ṭhan in cuticun Antioch khua khan a va kir ṭhan i cun missionary rianṭuan ai thawknak hi Antioch khua a va kal ṭhan a timi hin Jerusalem khua khan hremnak a fah tuk caah khan Khrihfami kha an zan dih caah Khrihfa central khua Jerusalem ah Antioch khua an ṭhial. Antioch khua an ṭhial caah Antioch khua i chat council Khrihfa vialte an i tonnak hmun ah khan upa sinah missionary rian ka ṭuan ve ka duh ko tiah ca khan mi hrem ding ca lak bantuk khan chat council theihpinak tein hlanlio Khrihfa mi hna nih theihpinak tein Antioch khua ah khan a va kal i cuticun rianṭuan hram ai thawkmi a si. Ho Khrihfabu men a theih lomi, aho te hmanh nih hnatlakpi loin a ṭuanmi bantuk si lo. Ka pa Roland pa, CCM ah voi kum tampi CCM nih min thutnak an an pek rian a ṭuan. Hi ZACF nih rianṭuantu tlamtling an thim. Hi Bawipa nih duhmi si. Hi Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Free timi Bible ca um lo. Paul zong kha free pe va ve ko cu si lo. A si lo nemmam in ani cu voi hnih bak headquarter Jerusalem ah kal ṭhan. Cu hnu Antioch khua ah va kal ṭhan. Hi Bible ca fiang tein mi si. Bible ca ṭhen kha ding an kha cu zawn te cun chim ka duhmi cu Paul hi mah duh hmual a vak mi si lo. Jerusalem nawl a vak hna hnuah Pathian rian cu an thawk i Antioch khua headquarter a kal in Pathian rian a ṭuan a si. Lamkaltu a ngan hlei tum 21 tiang khan na rel ṭhan si ahcun bual a khawl tuannak ah kan hmuh. Thawngṭha ka chim rih lo hi mu, a background lawng ka chim rih. Ngu hlah, nan nu cu kan dir tak lai. A background lawng ka chim rih hi. A si ka zo pa background. Pathum ah nan ti ko kha. Na te sa kha. Kha. Paul hi a voi lamkaltu hlei thum in 21 tiang khan rian a ṭuan a khual ṭuannak si. Mah cu khua a cawnnak ah cun a voi khatnak ah hin khua sarih a tlawng i a voi hnihnak ah khua 11 a tlawng i a voi thumnak a tlawn hi cu Judea ram le Galilee ram ah si ti lo mi Samaria peng a si ko le Galilee peng ah khuaruk ah a va tlawng ṭhan. Le Paul nih hin khoi khua sarih, khua 11, khua 18, khuaruk, khua 24. Paul nih hin khua 24 ah Asia Minor khua 24 chungah mission rian a ṭuan i Khrihfabu a va dirh. Cu ahcun deacon timi Khrihfa pa zong kha a ṭha te khan an dir lengmang mi a si. I khua a tlawn poah ahhin Antioch khua le Efesa khua central ah a lak i kum khat le cheu hei ti bantuk kum khat ti bantuk a caam zungzal. Mah khan Rom cozah nih hremnak voi tampi a tongmi zeitin ti kha cingdan kan timi mu voi 30 le voi kua bak tuk a si. Voi 40 tuk ahcun an cin ti cu mithiam bak ngai. Voi 30 le voi kua tiang tuknak nawl um. Le cu voi 90 voi 30 le voi kua tuknak hremnak voi nga tiang king a ti. Paul hi zei tuk dah dah. Cu lawng si lo lung in voi hnih in ka cheh a ti. Khrih ruang ah hin ka teminnak a fah ning. Khrih ruang in voi zeizat dah thong ka tlak, voi zeizat dah hrem ka tuar, voi zeizat thit dah Khrih ca ka nunnak ka pek ti hi rak thei tuah law cu ka nawl te cang in ka cawng ve cang ti. Hallelujah. Tu lio Laimi evangelist kan pawl tu ca ar thlan se kon ti. Pawl he kan dang taktak te. Khut la mi le la lo mi cu kan dang lai ta. Si lo ma? Khrihfabu pi nih headquarter nih theihpi mi cu harsatnak tuar a si. Ramui ah kal a si. Mi tampi nih kan Facebook kan ṭham lai na. Miphun vialte sinah leiba kan hei ti. Kun ṭham lo hi. Kha zei vei cang le tu a kan daw deuhmi Khrihfabu le kan tlaihchan deuhmi minung inn pawl va len va kai hei ti. A ngah lo kha bantuk pawl kha Paul rian ṭuan ka nawl ka cawng timi cu kha si. Paul nih ka nawl ka cawng timi hi a mak taktak mi si kha. Cuticun Paul cu vawlei ah kum 30 le kum thum Pathian rian a ṭuan thawk a chim i AD 64 ah khan Nero nih khan a tlaih i a hngawng kha a van i Jerusalem ah khan a thi ve ti kha kan hmuh. Cucaah cu a thi lai ti ai theihmi ca te kha a ṭial mi ka kan rel ṭhan ko lai kan ti kan rel ṭhan ko lai a sau pah lai. Pathian hmai le mi vialte a nungmi he a thimi he bia a ceihtu ding Khrih Jesuh hmaiah fak piin kan nawl. Phung kha chim hna a caan a rem rem lo zongah chim ko hna. A herh ahcun el hna, chimhring hna, a herh ahcun nawl hna, a nawl a herh ahcun nawl hna, lungsau thinfual in cawnpiak hna. Cawnpiaknak a hmaan i nih cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak kha an zulh i anmah theih duhmi chim dingah khan cawnpiaktu an i lak caan kha a phan te lai. Mi nih bu a kuaimi pawl mu bu chuak pawl mizo nih ta cun pawl lo pawl pawl Bible ca tling cang hi. Kei tu cu raithawinak biakṭheng chungah khan chiah caan ka phan cang. Hi vawlei nunnak hi ka chuahtak cang lai caan a phan cang. Tlikzuamnak a tling khitkhet tein ka tli cang. Kha atu cu teinak laksawng ka hngah ko ti kha ka hngalh. Cucaah Bawipa dinnak Bawipa nih cu ni i ka a ka pek lai dingmi dinnak sui luchin cu keimah lawng a ka pekmi si lai lo. Nanmah zong hi nan co ve khawh nakhnga Paul a dirhmun a nunnak kha ka zong ka zul ti kha a si. Cucu Paul nih a kan zahtakmi a si. Cucaah Pathian bia chungah Baibal chungah khan kan rak lut cang hna lai. Paul nih kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin ka nawl ka cawng ve ko ka timi cu zei cu dah kan cawn ding cu si hnga? Hlan lio ah mu misual pa, mithat pa, lainawng pa kha Khrihfa kan ti hna kha nihin ni ahcun Khrihfabu dirhtu le vawleicung missionary ngan bik le Khrihfabu ngan bik a ngeitu le thlarau dau tam bik a tlaitu pa pa can cun nihin ah hi thawngṭha na ngeih i na thinlung dihlak in Pathian aw kha na ngaih si ahcun nangmah kha hlan lio ah zeihmanh na si lo zongah nihin ni ah Bawipa nih caan saupi a pek an duh i sunparnak pek an duh ti kha tuzing caan ah ka Pathian mi hna taktak nih cun an tuahmi hi Bawipa thawng na si ti an hngalh i Pathian lo an um kho lo i thawngṭha biatak lawng hi an rak lo i vailamtah an nunnak lawng han tlaihchan i nifate an nunnak ah cu rian cu ṭuanmi an si. Cucaah Paul nih a timi cu kha dawt ti unau hna ka nawl ka cawng mu daminnak vialte ka tuar dih hi thongtlaknak fahnak vialte zong ka tuar dih. Luatnak si lo, lawmhnak, nuamhnak si lo hi mu Pathian rianṭuan hi zeiti Jesuh nih canhni lakah thlahmi tuufa bantuk an si. Cucaah nifate rian kan ṭuannak ah hin Bawipa nih a kan umpi a kan zohkhenhmi kan si ti tu philh lo ding. A donghnak zeitin thlacam lo in kho lo ti. Tam tuk ka chim cang kha thlacamnak kong cu ka chim cang caah ka chim ti lai lo. Kan cam bak ding kha si ko. Kan tuah bak ding kha si. A zungzal in thlacam ko ti ka si ko caah khan thlacamnak kong cu sau lo cang caah ka chim ti lai lo. Cucaah cun Thlarau tlawn zawnruahnak hi mission rianṭuannak hi a thinlung um pengmi a si, rian a ṭuan pengmi a si ti zong kha kan chim ta. Kan a donghnak bik a chim ka duhmi cu dawtmi le nau hna caan ṭha sau kan ngei ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih ra dengmang cang. Vawlei hin nangmah le keimah Bawipa ca rianṭuan ding hi caan tawite lawng kan ngei. Hitin ka chim lai, vawleicung mifim mithiam hna nih hin mu second pakhat te thak te a ringmi ah hin 1.8 minung kan chin ti cu. 1.8 minung kan chin ti second thak te a ringmi ah hin si ahcun minute pakhat ah zeidah kan thi lai? 60 kha 1.8 in karh law minung 90. Minute pakhat ah a tlawm bik minung 90 kan thi. Cati si ahcun nazi pakhat ah minung zeizat dah kan thi lai? Minute 60 na karh i thong nga le zali thong reng lo ti ko si. Nazi pakhat ah minung thong reng lo lamang dawh kan thi cu ti. Cucu vawlei dirhmun a si cang hin ah hin cucaah ka dawtmi le nau hna nangmah le keimah zalong te Bawipa kan thangṭhat i Bawipa kan bia i lunglawm te kan hong tho kho i tuzing ah 12 atu pahnih si cang i hika pulput chungah thawngṭha ka chim chungah le hika hmun ah Bawipa kan thangṭhat chungah hin kan ke kan or kan hnu kan hmai minung thong khan thi ti dawtmi ṭha ti na thinlung ruat na mitthlam in cuan hmanh cu lakah nung rihmi na simi hi Pathian nih thlarau tlau pakhat te hmanh tlau lai sim mi kip nih thlarau biatak an hngalh i khamh an co khawh nak ah Pathian nih hin na nunnak an zuahmi te si ti tuzing caan ah theihter an duhmi cu a si. Cucaah Bawipa biatak an kir tuah hna usih. Bawipa nih ṭhang tuah hna usih. Bawipa nunnak kir tuah hna usih. Dawtmi nihin ni nungak pawl nan um maw? Nai zoh thla tukmi na tin hi mu. Tin sen si a hring a dum tonmi na kut thu a tuk lo nai. A hring a sen a dum nan a tukmi pawl nan tin hi nili lawng dawh daih cu ka fale hna. Nili lawng a daihmi tin dawh si cu. Na nunnak thlarau le na taksa ai khat tikah cun hi na tin hin nili lawng a daih a kong dih ti. Nihin ni a zel kan thukmi, lotion kan thukmi, shampoo ṭhaṭha kan hmanmi kan sam hi a sen a dum a rang kan thuk lengmang mi kan sam hi niruk ahcun an pong dih ti. Dawtmi u le nau hna, na li lawng a daihmi na tin caah, niruk lawng a daihmi na sam caah zeitluk dah na caan na pek? Samkir tam hmanh ah putu plaza kha nazi paruk chung nan hngah salo ma nungak pawl nan phiat nan dawh nan zul ti nazi pasal nan thut nan sam tuak niruk lawng dawh dai tu kha na tin hi na li lawng a daih cu te ko kha na li le na ruk lawng a daihmi kan tin le kan sam ca hmanh ah cutluk in caan kan pek a si ahcun na thlarau zungzal nunnak caan ti si ko na thlarau zungzal nunnak ti caan ah nan cang maw Khrih dawtnak biatak na thei cang maw Vawlei kan nun kha tuah tuk ee, a tuah tuk ee. Kan taksa hi mu ni 60 ahcun a ti a ruh le tit ai ṭhen dih i kan chungril kan thluak kan thali vialte hi ti nan zut dih i ni 60 ahcun ruh le tit vialte ai ṭhen dih lei te cang ko dawt le nang thlan hnih lawng a daihmi kan taksa pum caah angki ṭha ṭha bawngbi ṭha ṭha ṭamnak ṭha ṭha kan zalhmi hi dawtmi thlan hnih lawng dawh a dai taksa cawlcanghnak cu a ṭhahnem maw ṭhahnem tuk men te sihmanhsehlaw dongh ni a nei ti kha ka dolh ṭhan lai. Thlarau le na cawlcanghnak, thlarau tlangmi ca na pekchanhnak, thla na camnak, Bawipa ca na cawlcanghnak lawnglawng hi a hmun dingmi si. Dawtmi u le nau hna, nihin kan chan chan chia kan chuak cang. Caan rau lo tiah Jesuh Khrih rak ra cang lai. Cu Jesuh Khrih rat lo zongah nangmah le keimah hi nihin ni ah kan nunnak hi chikkhat lo te ziam dingmi kan si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah hin caan ṭha kan neih fate Bawipa hlei an kar hlan kan thiam khawh nakhnga, Bawipa le caan pek kan thiam khawh nakhnga, kan nunnak dihlak a neitu kan Pathian caah hin taksa thlarau in kan si khawh chung in kar hlang dingah khan tuzing caan ah sawm kan duhmi hna si. Kan bia sau natein lunglawm tein nan rak ngaih cak ai lawm tuk in khan nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen.